Давай, не снимаем. Вот так.
Thank you.
Quédate que...
Käsi. Oh, that's the derby.
Algo más. Ei olnud.
tohib ikka. Tule parri vaata. Sa näite see ekraani või vaata. Sa oled lo... Kes ta näitab? Kohtulik! Ta ei näe ju juba! Palju teed! Kuule, kes sa oled? Us! Usku! Uskumatu! Kas ta on... See vend on täiesti sassis. Kapteni sõid.
Sais. Võtke välja, reis. Ja purrents. Ja purr. Vaadaks ka tegelikult. Ja. See on väga halb. Ei. Midagi ikka. Seda ma ei tee. Ei ole, ei ole. Tuul on siin üleval vaata. Pane!
Ei, vähem ma arvan. Ei tea, jah. Pala! Need vastased üldse ei liigud. Neid on vähem ka ei. Uuesti, jõuame veel!
Mida sa teed? Meie ründasime praegu. Mis vahed? Mitte väga halb. Jonker! Ääred püsti! Mängu elab! Aga seal mängu seda ei ole! Aga seda tuleb! Ütleme, et nii, teeme nii! On siis, on nii! Ah.